Oh. Yeah. All right. Ja, nakað hendir eftir. Yes. Set upp. Ja. So, ein afturat. Eg gjørdi nakrar áðrenn hetta her, men hesi bæði vóru tey mest interessantu. So kann tey, um tey rigga. Tað ger spælið nógv nemmari. Nice. Kom, á tað. Spurningur, hvar skal eg fara nú? Eg haldi, eg veit. Eg haldi, eg skal brúka tað her. Jú. Nei. Rett her. Nei. Ja, tað var tað. What's up, bro? Eg haldi, tað er henda vegin. Ja. Gott. Spælið verður so nógv nemmari nú. Jesus vørn. Eg kann ikki. Nei, eg kann ikki enn. So. Hví er ein Goron face á vegginum her? Jú. So einki. Ok. Ok. Brúk hesin her. Hví er tað bomban við at bresta? Bomber Conqueror. Oh. Ok, man kann ikki gera so her. Fuck. Yeah. Tí tú ert óndur. Fuck yeah. I did it. Aftur í tíðina. Going back in time. Aftur til fyrr. Nú fáa vit hjálp. There we go. Men tú var deyð í framtíðini. Here we go. Sann heimligheit her? Nei. Ja. Ok, upp. Fuck! Flaggermusur. Tey ikki detta niður. slimemusini. So er tað piece of heart eisini. Nei. Ok. All right, let's do this. Men eg hati sangin. Men eg havi gott svørð. Ja. So kraftigt svørð. Áh. Hesin borgin. Hesin borgin. Ok. Hetta er ikki tann ringasta borgin í spælinum. Bara so man veit áðrenn. Kanska opna har. Men eg kann fara henda vegin. Sýnist rætt. Kom. Kann ikki. Jú, eg kann. Yeah. Yeah. Ok, eg haldi, eg fari til hesa megin. What? Eg ikki kann her enn. Nå. Ja. Var tað so sær? Nei. Kom her, djevul. No. Á. Yeah! Cool bossur. And dead end. Man, hesi borgini. Alt blátt. All right, fínt, eg fari yvir. Skal eg niður? Eg má fara niður. Damn it! Eg fari ikki langt og, eg fari ikki langt allíkavæl. God. Sports. Hold on. Kanska hetta kann hjálpa mær. Eg kann ikki shit enn. Cool. Ok, eg skal bara koyra niður. There we go. Eg skal bara minnast fara aftur. Eg skal bara minnast fara aftur. Men hvussu langt? Haldi bara var har, ikki? Jú, má tað vera. Sanniliga hopi tað. Cool. Ugh. Ok. Soleiðis. Segði hesin borgin var ikki stuttligur. Ok. Nú, hetta er. Ups. There we go. Give me that. Ja. Nú skuldi eg hava allar lyklarnar. Nú brúk fyri. Bíða nú. Eg eri dumm. Bara henda vegin. Hví altíð ein flaggermus frammanfyri her? Ups. Yeah. Fuck you, flaggermusur. Borgin irriterandi, sangur irriterandi, alt irriterandi í hesi borgini. Ja. Men tað er fínt. How lucky, man. Yep. Fisknappur. And here we go. Gleði meg fyri freaking borgina. Come on. Skal bara. Borgin. Næsti boss. Nei, tað er ikki liðugt enn. Ok. Fuck. Jesus. Hey, hold on. Interessantur bossur líka. Má geva tað, minst. Au. Fuck! Fuck you. Oh. Hon her! Please dodge. Thank God, eg fekk júst dodge. Whew. Hatta tók alt for leingi. Ok. Ja. No! Flaggermusur. Sup, bro? Ok. What's up, man? Big Garn Sword. Yes. One more. Yes. Hey, man. Sure. Alright. Hvat er meiningin við hesum her? Ok. What and how? Oh, ok. Ok, flaggermusa. Rolling Ridge. Her situr pest control her. Yeah. What's up, bro? Damn. Nope. Damn. What's up, bro? Eg misti 100 krónur. Ok. Hey, babe. Ok. Sure. Yes. Ok. Ja. Such. Hvussu leingi? Yeah! Eg vinni! So. Eg eri ein Goron. Ja. Sup, bro? So Gorons duga væl at dansa. Bombur. Eg minnist eg spældi Fortnite. Amen. Alright. Okay. Cool. Well, eg hopi tað verst. Okay. Yeah. Hey. Okay. Alright. Sure. Alright. Haldi eg mangli eina kodu afturat. Hvussu geri eg tað í staðin? Eg haldi, eg veit. Ja, eg veit. Ok. Here we go. Cool. Trappan. Ok. Oh yeah. Shit. Oh, they're useless. All right, back in time. Damn. Hey, man. Men eg eri ríkur. Fuck. Hvat gerist nú her? And here we go. Get in here. What's up, brother? Okay. Yes. All right. Yep. Oh yeah. Woo! That's good. Nice shooting. Ja, Rock Biscuit. Yeah. Oh, fuck. Fuck. Ever, eg vann hina ferð. 20 krónur. No. Áðrenn eg komi her. Ok. Her. Á, trúði tað var. Ok. Sure. No. Yeah. Ok. Fuck yeah. Eg royni at fáa tað her, men ok, hatta var. Takk, einki. 420. Fuck! Lava juice. Yes. No. Yes. Oh yeah! Gott skorað. Yeah. Fuck. What the... Okay. Damn it! Fái eg tað allíkavæl? Yes! No, thanks, man. Fuck yeah. Hvat fekk eg, Janne? Rock Searloam. I'll take this. Yes. Yes. All right. What's up, bitch? Yeah. No. Skal okkurt vist ikki. Hey, man. Okay. Vit sava bara. Uhu. Skuldi niður har? Hey, bro. Okay. Hold on. Ja, eg kann bara gera tað her. Yeah. Thanks, man. A rock biscuit. Ja. Fuck. Far vekk! What's up, bro? There we go. Okay. Score a grenade. Grenade. Yes. Yes. Okay. Whoa! Shit! Whoa! Snigga bummur! Woo! Thanks, man. No. Hey, man. Yes. Letter of things. What? Okay. Kann ikki bara hoppa niður. Eg kann ikki. Yes. No. All right. Oh yeah? Yeah. Fuck! Yeah. Tú, hvat geri eg? Yeah, sure. Sure, man. Whew. Whew. All right. Cool. All right. It is time. Mermaid Cave. Skunda meg fyrst. Nei. Oh. Useless. Oh. Eg haldi, eg skal. Ja, eg haldi, eg skal fyrst fyri tíðina, áðrenn eg skal gera tað her. Right? Fuck it, eg prøvi. Cool ass borg. We'll take it. Ok. Ó, eg burdi rakt teg konstant, altso. Cool. Ok. Helviti. Eg kann ikki. Eg gekk í hetta. Yeah. Hetta rúmið. Kom. Pass. Rætt er líka betri. Oh, come on. I'll be safe here. All right. Got it. Yeah. Áh. Áh. And end of row. Ok. Raktur líka. Ok. Nú skuldi tað. Volley her. Einki? Jú. This bitch. Manglar lykil. Nei. Hvat sker fyrst? Matta. Get away! Fucking flagermusik. Oh my God. Okay. Hvussu gjørdi eg tað? Oh, no. Lykil. Áðrenn gera tað her. There we go. Eins fer hann brúka tað faktiskt. Á, hann hevur ikki brúkt tað enn. Fucka jú. Come on. God. So í verðini rakti hann. And here we go. Fuck you. Eg eri so seriøsur. Bye, bitch. Oh, come on. Snyggt, rakti tað. Ja. Áh, tað vil taka løtu. Ok. And here we go. Áh. Hetta verður irriterandi fyri hendurnar. Ja, nú skal hann fara henda vegin. Kompass. Vit síggja, um man kann gera tað. Wow. Man. Cool. Oh, fuck me. Ok. Vinstru, let's go. Fuck! Høgru. What? Ah, cool. Prøva høgru aftur. There we go. Bass. Brúkar hasum. Hvussu fuck? Á ja, man skal gera so her nú. Eg skal tapa direction knapparnar, D-pad. Forsvinna. Og tað er 13. instantly. Eg fari til just watch nú. But wait, nú kann eg svimja her. Eg eri mermaid. Merman. Ja, fuck off. Ain't got time for that. Okay. Hvar skal eg byrja? Ja, doyði. Ja. Hold on. Ja. Eg wastaði mína tíð. Fekk lív tá. God. Tað er ikki nýtt at vera mermaid. Vit vóru her. Uff. Vit fara henda vegin. Nakað her? Nei, ok. Lykil. Nú fer man. Woo. Ok. Bitch. Oh, fuck you. Oh, come on, far vekk. Ah. Er tað henda vegin? Ja, tað er tað. Uttan frá. Nakað bara henda vegin. Shit. Fucking flaggles. Ó, nei. Greedy bitch. Eg veit ikki. Yes. Well, first, give me that. Ah, hvat geri eg? Hvat er her? Ah, kista. 30. Man. Ok. So brúka tað. Fucked up. Aksina. Ok. Lykil. Lykil. Uff. Wait. Ok. Tað er ok. Okay, let's do this. Okay. Man kann bara skippa tað. All right. Ikki gott út. Ná. Nú tá eg havi tað her. Skal faktiskt sinja her. Nice. Spurningurin. Ná, nýggj skeldur. So. Skeldur, hálvan. Spurningur, hvat er tað? Ok. Different raft. Reset. Hey. Woo! Kann eg gera tað? Yes. Hold on. Okay. Ok. Eg taki tað. Yes! Dalio. Okay. And Eg havi ringar, right? Tveir. Gold ore. Double items. Yeah. Cool. Ja, you know what? Koma til Zora Village fyrst. Vit skulu hava Koto her. So fari eg. Eg bara tína. Let's go. Hold on. Nei, right. Nú minnist eg, hvat eg skal gera. Here we go. All right, let's go. Dumb bitches. Hvat koyra tey yvirhøvur? Knappin? Woo! Ninja. All right. Nice. Easy. Let's go. Yeah, that's right. Run, bitch. All right. Basically. Hey, bitch. Yeah. Fuck! Og so. Good old switcheroo. Oops. Bam! Yeah. Possess the queen! We saved the world, man. Shit, apin aftur. Fuck yeah. Oh shit. Not the twin bitches. Cool. Hvat tú siga? Jaha. Woo, let's go. Save. Fekk eina. Cool. Og eg snakka við hana. Let's go. Kann eg byrja herfrá? Cool. Nei, eg brúki vist ikki. B. Nei. Koma til Goron. No. No. Wait, hvat? Hold on. Ja, eg skal gera tað. Let's go. And Sorrow City. There we go. Her er hann. Hey, man. No. Got it. Thanks, man. Stinkers. Yep. Tað er massa pláss her. Hví brúkst tað ikki? Nei. Nei. Do your stuff, man. Green holy. Yeah. Vit hava havt ein quake ting. Kom. Ok. So. Eg havi allar kodurnar her. Skal brúka tær í hinum spælinum. So fái eg awesome ting. Og so unlock tað interessanta í næsta stream her. So yeah, man. Takk fyri, Jetur. Stream hjá mær. Hold on. And yeah.